Buenas tardes, habitantes del planeta Tierra, mis queridos. Grupo de células eucariotas, el nuevo saludo de hoy. Un nuevo saludo. Esto es Sonido de Teatro, muy bienvenidos a todos. Espero que estén muy bien, a pesar del clima, a pesar de la Santa Rosa. Acá estamos. Los que hacemos Sonido de Teatro estamos acá y no estamos solos. No estoy solamente acompañado por Rodrigo Mascasini, como siempre, sino que también estamos acompañados por la actriz Romina Pinto. Un aplauso para ella. Muchas gracias. Buenas Parece tardes. que ya es amiga de la radio, ¿no? Ya soy amiga, ya es como mi segunda casa esto, ¿no es cierto, operador? Sí, dice, no se acuerda igual. Bueno, ¿y quién sos vos? Porque vos me presentaste a mí, yo no te presenté a vos. A mí nadie me presenta nunca. Yo soy Ezequiel Orejano. Él es Ezequiel Orejano, es verdad. Soy Ezequiel Orejano. Bueno, y acá estamos conduciendo este hermoso programa en un día muy especial, que es el Día de la Radio. Así que muy feliz día para la Radio La Soberana, para Sonido de Teatro, para todos los que hacen radio, los y las que hacen radio, para nosotros, por supuesto. Obviamente. Feliz día, chicos. Yo se los digo, feliz día. Muchísimas Feliz día a todos. Feliz día por el Día del Actor. Muchas gracias. Feliz día para nosotros también. Feliz día. Somos actores. Qué festejeros que somos. Claro, nos gusta. Feliz día para Martín, nuestro operador, que hace radio, que hace esta radio. Y hace Feliz día teatro. Para Leo, Para Leo Guillier, para Gustavo Rodríguez, para Fernando Chipola, todos los que hacen. Héctor Olivoni, Para Héctor Olivón, que estoy sentada en su lugar hoy. para Teresa Gato, para Nora Lafón, para Todas. Charlie Zárate. Bueno, no los voy a nombrar Bueno. a todos porque Somos muchos. no me voy a acordar de todos aparte. Así que feliz día para todos los que hacen Radio La Soberana. Feliz día. Y me gustaría leer un poema muy lindo, muy pintoresco que nos dedica Edgardo Moreira por el Día de la Radio, que dice así: Día de la Radio, Woody Allen, Yankelevich, Badía de Radio, Compañía, Oyente y Locutor, Nini y Fontana, reclamos, radionovelas, tango y rock, cadenas en cadena nacional del pueblo, antenas sin hormigas, receptoras, emisoras, micrófonos, auriculares, cucarachas en orejas, operadores en bandejas, de jockey sin caballos de fuerza. Compraventa por kilohertz, independiente o repetidora, propietaria de dúplex o alquilada, del Estado o privada, internada en Internet. Del podcast a la charada, del silencio al comunicado, rehén, botín del secuestro, liberada, seductora, propagadora, censurada, reina soberana del siglo XX, destronada, red de redes, redes cubiertas con toda la onda corta, larga o modulada, pipo radio al cuadrado, círculo perfecto, hablar, sobre todo hablar y sobre todo ser escuchado. Muchas gracias. Muy lindo. Muchas gracias, Edgardo, y bueno. Bueno, y Feliz día. estamos esperando a otro invitado que tenemos para hoy, que es nada más y nada menos que... ¿Lo decimos? Bueno, No, lo no, dijimos esa sorpresa. igual, porque hicimos publicidad, pero bueno, por los que no vieron la publicidad Muy bueno. de hoy, lo vamos a dejar en sorpresa. ¡Ah! En un ratito va a estar llegando Es un el secreto. señor, Claro. el señor actor. Bueno, ¿cómo estás, Romina? Bien, muy contenta con lo que está pasando con Jamás me levantó la mano. La verdad es que es tremendo. Hoy entramos en el 5º mes de funciones, a sala llena estamos, así que estamos, la verdad es una revolución lo que está pasando para nosotros. La gente vuelve con sus hijos adolescentes a ver la obra. Creo yo, es transformadora y ese era nuestro objetivo, ¿no? Que la gente salga movilizada y que el teatro es para esto, ¿no? Es el objetivo del teatro, que movilice, que emocione, Que genera efectos. Claro, acción, que genere acción. Vos ves cuando termina la obra que los padres o las madres con sus hijos adolescentes, o no, con otros vínculos por ahí, se abrazan, se dan un beso. Después, viste, siempre hacemos esto de la foto final y la gente se copa, levanta la mano y se copa y sacamos la foto. Y eso es que pasó, viste, algo pasó ahí. Porque si no, viste, por ahí la gente no se copa. No, seguro. Y nada, estamos muy contentos. Creo que bastante movilizadora a nivel grupo familiar completo, ¿no? Porque no solamente está muy presente esta relación entre madre e hija, sino también entre padre e hija, Sí. que no esté físicamente presente, la relación está todo el tiempo ahí,
la relación entre hermanos también. Cualquier vínculo fraternal Sí. que haya, también puede ser entre amigos, o puede ser que la historia sea de un amigo tuyo, o sea, Malena Luchetti, que es mi compañera, Que le mandamos un abrazo. le mandamos un abrazo. Majolo. Cristian Majolo, que es el director, le mandamos... Hace poquito, ¿qué fue el programa anterior que estuvo Cristian? No, pará. Sí, estuvo Hace el uno o dos sábado ¿Sí? pasado, creo que ¿El estuvo. sábado pasado? Ay, chico. No, el No, anterior. ¿Viste? Con... El anterior estuvo Cristian Majolo con Claro. Julián Sá. Claro, claro. Sí, sí, Julia también. ¿Eh? Venimos teniendo muchos programas. Sí, Julia, una gran amiga. El otro día la fui a ver en Alta en el Cielo y nos abrazamos mucho y lloramos. Porque me dice, ¿puedes creer lo que me está pasando? Y yo le digo, es merecido. O sea, Totalmente. La nominación, el premio SAS. claro, Julia hace mucho que viene trabajando. Yo la conozco hace un tiempo y, viste, los premios son los premios, pero en realidad uno sabe cuánto laburó el otro durante toda una trayectoria de carrera y bueno, está bueno que esto también pase. El mejor premio es, como decís, ese abrazo, esa lágrima, ese aplauso. Ese es el premio para el actor y la actriz. Totalmente, es la vuelta energética, es lo que te doy, vos me devolvés, y es amor, como yo digo, ¿no? Lo que pasa acá en Jamás me levantó la mano es amor, no es otra cosa más que eso. Bueno, también mandamos un saludo, vamos a nombrar a todo el grupete, a Emilio Cinerón, que es director asistente, después la asistencia de producción la hace Fede Reyes, la fotografía Facundo Morales, que siempre está con nosotros ahí sacando fotos al final, a María Isabel Descret, que hizo las coreografías, María Guglielmelli, que hizo la escenografía, Narela Polito, que hizo el vestuario, y bueno, ya listo, la producción es, claro, de aquí a ahora, que más compañía. Herminia Jensen es un ser divino. Le decíamos, che, ¿podemos poner las gradas así? Pongan. Che, ¿podemos usar la puerta de calle? Usen. ¿Viste? Si todo, ella decía, si todo es en función de lo artístico, adelante con eso. Es tan importante que una sala se abra así, porque he hecho otras obras donde lanzábamos, por ejemplo, harina al aire. Sí. No sé si viste Cuarteto, vos, de Eduardo Robner. No. El año pasado lo hicimos en el Celsit. En el Celsit no hubo problemas, pero había otros teatros que no nos dejaban, por ejemplo. Entonces ahí te cuarta la dirección artística, ¿no es cierto? Sí, por otros caminos. Sí, tenés que resolver de otra manera y es bastante... A veces puede ser tedioso. Sí, seguro. O te cambia el concepto. Claro. Sí. Está bueno. Pero bueno, estamos muy contentos, sorprendidos. De hecho, vino gente del gobierno de la ciudad de Buenos Aires y nos invitaron a la noche, esto es muy de primicia, nos invitaron a la noche de los teatros. Vamos a hacer la obra en el Centro Cultural Carlos Gardel, creo que es el 17 de septiembre a las 23:30. Un aplauso, chicos. Somos festejeros nosotros. Bueno, nos gusta festejar, por supuesto. Todo, chicos. No sé si se ve de la cámara, pero tenemos papas fritas. Y estamos tomando mate con papas fritas. Mate con papas fritas, así que bueno. Leonel anda habilitando el... Claro, la tira de asado. Anda poniendo los choripanes, que ya vamos. A las 5 de la tarde. Sí. Obvio. Nunca es tarde para comer un asado. Así que bueno. Contanos cómo llegaste a Cristian o cómo Cristian llegó a vos. Mira, nosotros digo, porque yo soy parte de una compañía teatral que se llama El Troqué, que hace 8 años que venimos trabajando, y el año pasado hicimos Cuarteto en el Celsit durante 6 meses y estrenamos también Caja Robada. Caja Robada fue una obra... Exacto. Entonces nosotros lo convocamos a Cristian como actor en Caja Robada y ahí fue que a él le llega esta obra y me convoca a mí para laburar en la obra. Y con Malena lo que pasó fue que yo trabajé con ella en un cortometraje. Y entonces Cristian me dice, che, ¿conoces a alguien? Porque él tenía algunas puntas, qué sé yo. Para ese personaje. Claro, y como no habíamos jodido tanto durante el rodaje de ese corto, era con Fabián Arenillas y otros actores más,
pero jodíamos tanto, ella se hacía la mina peronista y hacíamos las películas del 30 y mamita. Perfecta. Entonces yo le digo, mira, por lo que jodíamos con Malena, llamá a la Malena. Y entonces me dice, pero me dará bola. Viste que Malena en su momento, cuando era niña, sí, ganó el Martín Fierro, qué sé yo, bueno. Le digo, dale, llamala, ¿qué perdés? Y ella, Malena, en su momento me había dicho, che, quiero hacer una obra de teatro con vos, pero hacía un año, ponele, que había pasado. Entonces, Cristian la llama y Malena se quedan 45 minutos hablando por teléfono. El primer llamado. Bueno, listo. algo bueno auguraba, Dios mío, digo yo, son 2 petardos. Sí, total. ¿Viste cómo es Cristian? Claro. Bueno, y Malena es igual. A Malena no la conozco, pero si es por Cristian, sí, te digo que sí. Bueno, Malena es igual. Entonces, imagínate los ensayos. Claro. Pero eran 2 petardos, eran. Claro, no los parabas. Y yo que soy la señora mayor del elenco, imagínate. O sea, los tenía que bajar, chicos, tranquilos. De hecho, tenemos un grupo en WhatsApp que se llama Los Petardos. Y entonces ahí, claro. Entonces ahí trabajamos todo. Y así se incorpora Malena y bueno, de ahí arrancamos los ensayos. Hermoso. Realmente parecen madre e hija. Sí, Parece sí, madre definitivamente. Y más allá de parecer madre e hija, es impresionante. El laburo corporal, eso lo puse. Pero el laburo corporal es impresionante. De las dos. Sí. Sí, es difícil la silla de ruedas, es difícil. Sí. Yo decía. Y más que la silla de ruedas, es ser paralítica sin silla de ruedas. ¿No? Los momentos en que vos no estás sentada sobre la silla. Qué laburo ese. Y mira, para que te des una idea, el cuerpo, yo lo tengo que entrenar durante la semana porque uso una parte del cuerpo, aunque sea una vez por semana, es 1 hora y 10, ponele, que estoy en la silla, tengo que entrenar, digamos, del tronco para arriba, porque si no estoy usando músculos que no suelo usar. Se paralizan las piernas y entra a trabajar todos los músculos del torso, del tronco, de todo. Y claro, yo no entendía nada. Y al principio, cuando arrancamos con la silla, me chocaba todo, se me caían las cosas. Sí. Y después, bueno, nada, viste, el entrenamiento. El espacio no es tan amplio, digamos, como para... Bueno, ¿viste cómo pasamos por los objetos y por entre las cosas? Moviendo los objetos. Claro, Sí. claro, porque estamos todo el tiempo en escena y entonces nosotros mismos tenemos que cambiar los escenarios. Eso fue un gran laburo de la escenógrafa, de María. Y bueno, nada, sí, físicamente tiene mucha entrega. Malena está moviéndose todo el tiempo. Y después cuando hacemos la coreo también es... Y además Cristian y la escenógrafa seguramente lograron como una estética para mí. Sí. Una estética que tiene que ver con que lo que a simple vista puede parecer como feo o como hasta triste, termina siendo una acción muy tierna y de amor puro. Por ejemplo, esto de que la hija lleve al baño a la madre. Sí. No hay más ternura o acto de amor que ese. Porque pareciera que no hay amor, viste, en esa relación. Y la está mostrando completamente. Lo que pasa es que no se ponen palabras del humor, pero Son acciones. acciones de amor. Totalmente. Bueno, de hecho es contradictoria la palabra con la acción. Se están puteando todo el tiempo, pero no dejan de estar juntos y no porque la piba se puede ir a la miércoles como quiera, Sí. ¿no? Tiene la libertad, a pesar de la madre que le rompe las pelotas para que se quede o se hace la víctima o lo que sea. Y sin embargo la tipa está ahí, ¿viste? Firme. Y después la madre va al baile. No es que no va, a pesar de que va la tía Irma. Claro. Que después no llega, bueno, no importa. Bueno, qué Vamos pena. a revelar qué No, le pero pasó los ahí. secretos. Qué pena que justo llegó a la puerta y no entró. ¿Qué le pasó? Sí. Mi hermana. El teléfono también es un gran recurso, un gran protagonista el teléfono en esta historia, ¿no? Sí. Total. Es que en realidad la escenografía en sí está viva. Claro, tiene razón de ser. Bueno, vos sabés que el teléfono antes tenía cable. Entonces lo que hacíamos era empezar, yo iba con el teléfono y era gracioso el tema del cable que daba vuelta, pero me lo llevaba por delante con la silla de ruedas, Malena se lo llevaba por delante. Peligroso. Claro, nos condicionaba mucho en el laburo. Entonces, en un momento yo le dije, Cristian, el cable, sacalo. Me trajo el inalámbrico. Claro. Y eso sirve de otras cosas también, ¿viste? Así que, qué sé yo.
también laburamos mucho con lo que va pasando ahí mismo, en el aquí y ahora, ¿viste? En la obra. A veces... Estás descubriendo cosas en plena acción. Funciona, y ves que funciona, lo metes. Claro. Y también uno va improvisando, porque tenemos que estar ahí todo el tiempo. No, seguro. Sí. Y tiene que ser verídico, verdadero de alguna manera. Entonces, si te surge algo... a ver, el sábado pasado Malena casi me sacó un ojo con el bastón. ¿Viste? Pasó, cuando yo estaba dando vueltas por la mesa, me pasó así el bastón. Y yo le dije, me llegás a sacar un ojo y te rompo el culo a patadas. Y la gente se rió. No es parte del libreto. Pero no, la gente se rió, pero sí es parte de lo que les está pasando a ellos dos. Claro. Y en ese punto, Cristian, nos da mucha libertad. ¿Viste? Sí, ya tenemos el libreto, pero si suceden cosas, no nos podemos hacer los boludos. Claro, por supuesto. Claro. Tal cual. Y a veces garpa. Es muy inteligente eso. Sí. Pero es orgánico, ¿viste? Sí, totalmente. Y es que cuando uno quiere cumplir a rajatabla con el texto y pasan otras cosas y corporalmente no están premeditadas, pierde realismo. Por supuesto. No hay coherencia entre lo que la gente está viendo, ¿no? O mismo lo que el personaje está sintiendo en ese momento. Pero no nos olvidemos que el teatro es un arte vivo, es un arte que todo el tiempo está modificándose y arriba del escenario pasan cosas, como pasan cosas en la vida misma. Entonces es como, está hasta tonto, diría, el hecho de querer apegarse a un guión que por más que esté escrito, también refleja una parte de la vida. Mira, el sábado pasado, por ejemplo, se agregaron 3 sillas donde estaría el jurado. Y lo incorporamos. Sí. Y me puse a hablar con la gente del jurado. O sea, pensar si no estaba ya pactado eso, digamos. ¿En serio? Bueno, claro. Y después me dijo, no. Era del público. Claro, o sea. Hicieron parte de la historia. Claro. Y garpa, o sea, le gusta, a la gente le gusta. Sí. Y yo creo que es eso, estamos muy conectados también con la gente. El público también. ¿Viste? Hay mucho contacto. Por momentos. Por momentos, sí. Sí. Por momentos sí, tomamos al público como si estuviese en el gimnasio, claro, en la tribuna. Es muy linda la obra. Nada, vino una amiga que también es docente de teatro en un colegio secundario, qué sé yo, y dijo, es una joyita. ¿Anda bien? Pero mirá preocupado. Me mira el micrófono como diciendo... Estamos ok. Y dijo, es una joyita la obra, una joyita. Y me parece que tiene que ver con esto que te decía antes, con el amor, ¿viste? Mira, te vamos a mostrar una realidad, pero creemos que el amor salva todo. Y ahí vamos. Bueno, yo cuando terminó la función me acerqué a Cristian y le dije, lograste lo que muy pocos, digamos, como elenco, pero bueno, seguramente hay mucho mérito de parte de la dirección, lograr una escena antológica. Para mí hay una escena en esta obra, que ya tengo que saber me imagino cuál es, claro. Que a mí me parece que es antológica y no me lo olvido más. Yo sé que no me olvido más de esa escena. Y he visto obras y voy a ver muchísimas obras más en lo que quede de mi vida, pero yo de esa escena no me olvido más. Y lograr eso en un espectador, aunque sea, ya es como... Es el final del segundo acto. Sí, bueno, para mí la escena antológica va un poquitín antes, o sea, es justo antes de esa parte. Sí. Para mí esa es la escena. Estamos hablando del final del segundo acto, ¿no? Claro. Correcto. O sea, no vamos a develar cuál es precisamente la acción, es una parte donde esta madre y esta hija se conectan. Se encontraron. Se encuentran o se reencuentran, quizás. De verdad. Y bueno, en esa danza hermosa, sí. Pero para mí es una escena antológica y hay como una expresión tuya de alegría, de alegría y de felicidad. Me emociono, mira, se me ponen los ojos con lágrimas. Tal cual. Es que no sabes, cuando lo hicimos la primera vez, cuando hicimos la pasada en el ensayo, la primera vez, todos llorando, todos. Claro, como para no... Todos. A nosotros nos movilizó mucho la obra, nos trajo cosas nuestras de nuestras historias, ¿viste? Yo estaba acompañado con un amigo y no paraba de llorar y dije, pero pará un poco, ya pasó y seguía llorando. No, pero rió en algún momento, decime que rió. Sí, bueno. Me reí todo el tiempo. Claro. Hay una cosa que vos haces que me genera muchísima gracia. Lo voy a decir. Pero decime qué parte de qué acto. Termina con Olé. Ok.
Ok. Que se repite. Sí. Bien. Esa muletilla. Sí, no. Y además también es destacable cómo está tan bien logrado, para mí, siempre es subjetivo lo que uno dice, esto de la vida cotidiana del conurbano, ¿no? La vida cotidiana, yo me las imagino por ahí, yo me imagino una situación que por ahí no tiene nada que ver con lo que pensó el autor, pero yo me la imagino como una madre y una hija que viven en un monobloc de una villa y las tipas están ahí hacinadas con lo que pueden y hacen lo que pueden. Bueno, que vos digas esto para mí es un honor, porque lo primero que le dije a Cristian es, ¿cómo mierda hago yo para llegar a componer un personaje así? ¿Sos muy concheta vos? No, las pelotas, pero... pero digo, ya mi physique to role no da para eso, ¿entendés? Claro, entonces, los ojos demasiado claros para un personaje así. y el pelo demasiado rubio también. Entonces, digo, ¿cómo mierda llego a eso? Y la verdad es que me parece que tiene que ver con sentirlo y ya está. Sí. Y después nada, haces un par de cosas afuera, en el coso. Obviamente que es algo que está compuesto por muchas cosas. Claro. La música, el espacio, creo que también la elección del teatro, donde se va a contar una historia, es primordial. Es clave. No es lo mismo hacerla ahí y hacerla en otro lugar. No es lo mismo. No. Y yo creo que fue acertado. Porque aparte Cristian quería esta cosa de bifrontalidad, o sea, de las dos plateas, para que los espectadores puedan verse enfrentados y por otro lado elegir qué parte de la con quién quedarse de la historia o qué parte tomar de la historia, que puedan ver, que puedan elegir, ¿viste? Sí. Eso es muy acertado también. Exacto. ¿No? Así que bueno, nada, estamos los sábados 20-30 horas en el Tablón Teatro en Zeto Vega 4802. Quedan algunas entradas para hoy, así que pueden venir todavía. Por favor, tienen que ir a verla. Definitivamente. Absolutamente recomendable. ¿Usted quiere hacer alguna pregunta? ¿Yo? Como que me pongo a vista y... pones en periodista. Sí, nos cruzamos a hablar y no paramos. Claro. Yo no tengo problema, hago mis intervenciones ocasionales. Pero tranquilo. Ahora, la pregunta, porque esto cierra... o sea, lo que cierra la sinopsis de la obra es una pregunta muy interesante, que es, ¿qué darías por tu sangre? ¿Renunciarías a todo? Esa pregunta, ¿se la hicieron? ¿Se la respondieron ustedes? No, mirá qué interesante. ¡Qué interesante! Mal, pero mal, porque una cosa es lo que haría Fátima y otra cosa es lo que haría yo. Respondeme las dos. Me prendió fuego. Yo creo que Fátima entrega todo, pero entrega todo por su hija, por ella, es lo mismo, son la misma persona, ¿viste? Y entonces ahí la necesita a Navarra, la necesita a nivel afectivo. No quiere estar sin su hija, ¿viste? Y eso es terrible también. Eso es terrible porque no la deja volar. Es complicado, claro. Muy complicado. Y juega con la culpa de Navarra, ¿viste? Y se hace la víctima y demás. Pero igual yo creo que encontrándose en el amor la va a soltar. Yo creo que habría que ver la segunda parte aquí. ¿Cómo es? La de Fernando levantó la mano 2. Pero... ¿Hay? No sé. No sé. Podría haber. Podría haber, tranquilamente. No, podría, no, debería. Debería haber, decimos, la saga. Con el autor. Claro. Que no lo nombramos. Marcos Casanova, por favor. No nombramos al autor. Es tandilense. ¿La vio? La vio. Lo que pasa es que nosotros le metimos cosas que no había. La silla de ruedas primero. Siempre. La silla de ruedas. La silla de ruedas. No. O sea, no tiene esa... No. Es una madre que camina. Mirá vos. Sí. ¿Qué le pareció ese...? Me encantó. O sea, se ve que se choqueó igual, ¿no? Yo no me imagino esa historia de otra manera. Sí. No me imagino esa madre de otra forma. Es así. Lo que pasa es que Cristian pensó en la silla de ruedas para intensificar... Dar más. No, bueno. No, pero para intensificar esto de la lucha, ¿no? De la pelea por llegar a tu objetivo, por
qué sé yo, también en la victimización, la silla de ruedas es un elemento... Esa escena que yo digo que es antológica, Sí. silla de ruedas no sé si sería antológica. Es que no hubiese sucedido. ¿Entendés? Entonces como que le dio otra densidad a la obra, que sin la silla no estaría. Para mí es mucho más profunda. Claro. Bueno, ese era el objetivo, que la obra sea más profunda por lo que le cuesta a esta madre, ¿no? Seguir adelante. Y está bien laburado eso también, porque no cae tampoco en una, digamos, no se centra en la discapacidad. No. De hecho, nunca se explica qué es lo que le pasó. No. Yo no lo escuché. No, sí, En un momento dice que tuvo un accidente, exactamente. nada más. Pero no se aclara. No se aclara, no se En un aclara. momento de su vida. No se aclara. Y tampoco es relevante. Claro. No. Pasa por otro lado la historia, ¿viste? Así que bueno, sí, claro, profundizó con la silla de ruedas y también hubieron otras cosas que salieron en los ensayos, ¿viste? Que ella cante y haga todo cantado, algunas partes cantadas. Juegan mucho ustedes. Es que Los personajes juegan mucho. esa fue la base de los ensayos. La conexión de miradas emocional, los juegos. Cristian es muy lúdico en ese punto, entonces si tira algo, nosotros nos prendemos, hacemos, desarrollamos y va para adelante. Y él por ahí redobla la apuesta, con la música, con, no sé. Sí. Pero locuras, dijimos, ¿probemos locura? Nos vamos a la mierda. Después, en definitiva se baja. Vemos qué es lo que queda. Claro, y mejor que se vaya a la miércoles y después se baje. Claro, tal cual. Ni hablar. Bueno, estamos para el corte. Sí. Vamos a hacer un pequeño cortecito. ¿Estamos, operador? No, Para todavía no. Para el cortecito. Qué rápido pasó. Sí. Pasa rápido. Qué cosa. Bueno, un ratito volvemos. Me gustas mucho y lucho por ganarte. Me gustas tanto que sufro al mirarte. Me quieres mucho, poco o tal vez nada. Se va la noche y esto no se aclara. ¿A qué estamos jugando? Yo no lo sé. Damos vueltas y vueltas, ya se acaba la fiesta y no vamos a comer. ¿A qué estamos jugando? Yo no lo sé. Damos vueltas y vueltas, cuando me despierto, cuando al fin te abracé. Me gustas mucho, que lucho por ganarte. Me gustas tanto que sufro al mirarte. Me quieres mucho, poco o tal vez nada. Se va la noche y esto no se aclara. ¿A qué estamos jugando? Yo no lo sé. Damos vueltas y vueltas, ya se acaba la fiesta y ni tú vamos a comer. ¿A qué estamos jugando? Yo no lo sé. Damos vueltas y vueltas, como me despierto cuando al fin te abracé. Me gustas mucho y lucho por ganarte. Me gustas tanto que sufro al mirarte. Me quieres mucho, poco o tal vez nada. Se va la noche y esto no se aclara. Me gustas mucho, poco o tal vez nada. Se va la noche. Bueno, Bueno, buenas tardes nuevamente mis conjuntos de células eucariotas, mis queridos habitantes del planeta Tierra, del universo y daños. ¿Esto qué qué es? loco que estás, compañero. Por Qué supuesto. locura que tenés. Por supuesto. Bueno, se nos acaba de sumar el
señor que no habíamos nombrado porque dijimos que le íbamos a dejar en sorpresa. Horacio va con nosotros, un aplauso para él. Hola, escucha, vos no me nombraste porque pensaste que no iba a venir. No nombro, digo. No, sí. Se llueve todo afuera, perdón. Se llueve No, todo, no es pasa cierto. nada. Y bueno, estamos, por supuesto, con Romina Pinto. Ay, nos hablamos todo. Aplauso. Ay, otra vez. Feliz día del actor. Atrasado. Feliz. Ay, bueno. Pero somos festejeros Feliz nosotros. día del actor internacional. Qué loco, tenemos actor internacional. Sí. Nacional. Es como tener una licenciatura, un doctorado en. Sí. Porque es el Hay internacional. día del actor y de la actriz. De todo. Sí. Hay de todo. Y de los actroces y de las actoras. Y de las artritis, también las artrosis. Muchas gracias por el día del actor. Lindo, Bueno. la pasamos bien ayer. Lindo. ¿Cómo estás, Horacio? Bien, acá vengo en una clase de teatro, Ajá. medio relajado, con el maestro Dolte. Ah. Estoy medio con la cabeza en cualquier lado porque no entiendo nada. Pero estamos bien, bien contento, bajo la lluvia, pero entrenado. No es fácil, Daute, no es fácil, Daute. Daute. Es Daute. parte del trabajo. Sí, está lindo. Empecé a entrenar hoy es la tercera clase que tenemos y tengo la cabeza explotada. Así que está bueno volver a entrenar y eso. Yo doy clases, pero este año decidí volver a, Está muy a bien. las fuentes. Siempre Está muy hay que bien. ¿Viste? alimentarse, está bueno. Yo también doy clases, pero también estoy yendo al taller de Ricardo Moreira. Ajá. Así que, bien, la paso genial. Sí, Muy bien. Genial, aprendes. Hay que seguir aprendiendo, ¿no? Sí, Siempre. Siempre hay cosas para aprender. Sí, todo el tiempo. Así es. Así que yo estoy muy feliz de estar ahí. Así Muy que bien. muy cansado, pero feliz. ¿Y a dónde lo No sé, pero ya terminamos. Ya terminaron, pero bueno, contame qué onda esa experiencia. Lindo. Estuvo bueno. Sí, estuvo bueno porque es algo diferente. Fue una cosa, yo nunca en mi vida pensé que iba a trabajar con Flavio Mendoza. En mi vida pensé, Sí. pero te lo juro. ¿Y él te convocó a vos o fue por No. Fue por decantación. Fue yo fui a un casting con otra directora y con otra producción y de pronto la echaron a la directora y la producción llamó a Flavio Mendoza y bueno, era lo que había. Dice, bueno, Tenés esto, tengo al viejo este barbudo. ¿Qué hago? Tengo a tu viejo barbudo, claro, y bueno, que haga de Zeus. Qué difícil tu rol. No, y estuvo bueno, la verdad que fue una experiencia linda con Alejandro Packer. Sí. Cristian Sancho, Curly Jiménez, muy lindo. Terminó esta temporada. Ahora. Va a volver. No, terminamos porque en realidad se hizo para vacaciones de invierno. Claro. Nosotros estuvimos del 24 de junio hasta el domingo pasado, hasta el 21 de julio, o sea que nos fue muy bien. Funciones todos los días, un mega show con láser, pulsera LED, pantallas. Los chicos, toda la familia fascinada con el tema de las pulseritas. Las pulseritas LED. ¿Vos la viste? No la vi, pero me llegaron comentarios muy buenos. Sí, estábamos muy contentos. Y me han hablado mucho de esas pulseras. Sí, la pulsera estuvo bien buena, ¿viste? El show era las pulseras, los Claro. actores la gente iba a poner la pulsera. Y no, bien, fue una experiencia muy linda. Mi personaje me encantó. O sea, fue hacer. Quiero hacer y no puedo. Fue lindo y bueno, creo que va a seguir. O sea, tenemos posibilidades de hacer la temporada en Carlos Paz. Hay como Qué bueno. hay como una armando la gira y todo. Ahora cada uno tenemos otros compromisos, entonces como que se está armando todo. Packer estrena ahora una obra que se llama Deseo ahí en el Metropolitan. Sancho estrena ahora también otra que se llama Hombre Viajando en Taxi en San Martín. Bueno, yo estoy con mis obras también. Sí. Y yo estoy haciendo Los Ciegos, que es un Los obrón. Ayer agotamos localidades. Impresionante. ¿Solamente los viernes está? Estamos los viernes a las 22 horas en Hasta Trilce. El viernes que viene voy. Venite porque es una experiencia. Tengo ganas de verlas. Anoche no había Es una experiencia, ¿no? Sí, es una experiencia. Anoche no había entradas. Yo llegué al teatro y me dice, está agotado. Y además, No tenemos prensa, no tenemos nada, es el boca a boca. es teatro independiente. Y es bárbaro. Y Hasta Trilce es hermoso. Sí, es muy linda Me hablaron sala. muy bien de Hasta Trilce, que tampoco lo conozco todavía. Sí, Hasta me Trilce dijeron es- que es hermoso. Hasta Trilce tenés adelante un restaurante alucinante para comer cosas Bueno. bárbaras. Pasás una puerta y aparece un teatro que te
cae de culo. Es impresionante, unas butacas de antes, de Corina y todas esas cosas así, que eran de un cine viejo que ellos compraron. Y eso. No, armaron un teatro hermoso. Es la primera producción de Hasta Trilce, Los Ciegos, de Nashi Aguada y Tomás Brade, que son los dueños. Es la primera producción y dirigen ellos. O sea que estamos muy bien ahí, nos tratan re bien. Teresa Gato, nuestra compañera de acá de La Soberana, me dijo, me enamoré de Hasta Trilce. Sí, Hasta Trilce. Y vinieron a hacernos la crítica de puesta en escena.com de Teresa Gato y le encantó, nos es una crítica alucinante. Todas las críticas fueron buenas, menos la de Buenos Aires Herald. ¿Qué pasó? ¿Qué sé yo? Está en inglés, no entendí un carajo. Pero dice que... Pero todas las críticas buenas. Estamos desde el 1 de abril, ayer cumplieron la función número 20 y agotando entradas. Muy bien. La entrada es barata, también está bueno. Qué lindo. Es una entrada de 150 pesos que para teatro independiente está bien. Y el boca a boca es bárbaro, un elenco... Estuviste hace unos meses en el programa de Gustavo Rodríguez, Mirada de Espectador, con una compañera viniste del elenco. Mirá cómo... y bueno, ahí me quedó y dije... Romina Almirón. Así es. Sí, y el elenco salió, ese sí, salió todo de casting, de audición, que se convocó. Y yo a Nashi no lo conocía, él tampoco me conocía a mí. Hicimos unas audiciones largas y llamaron a 12 actores, que somos los que estamos. Somos 12 ciegos en una isla, una obra dificilísima de teatro simbolista de 1890 de Maurice Maltany, que es terrible, teatro estático. Para mí una experiencia alucinante salir de hacer Zeus, tomar un taxi, irme corriendo y salir con los pelos así de Zeus y ir a hacer Los Ciegos, que me encantó. Porque era cambiar el chip, viste, una cosa de Zeus, todo sobreactuado, una cosa más bien para chicos. Y hacer esto de Maltany es bárbaro. Eso está muy bueno. La magia del teatro. Sí, salir de uno y meterte en otro es alucinante. Y que viva el teatro independiente, señores. Me quedé pensando, me queda algo resonando. Yo tengo como cierta obsesión por la comida, verán. Bueno, papas fritas con mate. Con mate. Sí, me gusta mucho comer, creo que lo que más disfruto en esta vida, de verdad. Que ni siquiera, no sé. Me quedé pensando en esto de Hasta Trilce y Tadrón. Que son lugares... Son lugares donde se puede comer. Sí. Y por lo que sé, muy bien. Bueno, en Tadrón he comido maravillosamente. No, es riquísimo. Y el lugar tiene magia, ¿viste? No sé, tiene una cosa hermosa. En Trilce te pedís unas tortillas babé. ¿Qué me recomendás, Trilce? Tortillas babé, todo tipo de pizzas y tapas y... No, las pizzas, son re finitas las pizzas. Y las picadas. Ayer porque por el Día del Actor, Nashi nos hizo como una recepción así de pizzas y picadas y cosas alucinantes ahí. Recomiendo también del espacio Num. Sí. Amiga Karina Hernández. Hermoso espacio, hermoso lugar donde estuvieron haciendo la fundación y ahora va a volver dentro de poquito. También comí hermosamente bien ahí. Estoy tratando de acordar la calle, porque sale Acuña de Figueroa, pero no me acuerdo. No. Ese es Scalabrini y una que corta. Una entre Corrientes y otra está, pero bueno, es hermoso lugar, sí. Muy lindo, y nuevito. De mi amiga Karina Hernández. Así es. Bueno, ¿puedo hacer los honores? Pero por supuesto. Bueno, vamos a hacer una pregunta muy profunda como hacemos en este programa, pero es la pregunta de cabecera. Opa. ¿Cómo fue que conocieron el teatro? ¿Cómo el teatro los conoció a ustedes? Hola. ¿Chan? Se desinfló acá el compañero. Fue muy fuerte. Yo arranco, no tengo problema. Mira, a los 15 años yo empecé haciendo teatro en el secundario. En realidad, un día iba a un colegio alemán, chicos, en Villa Ballester. Una rigidez. Pero, ¿vos también? ¿Viste el Haters? De ahí va el Nashi Aguada también, todos esos mi director es de ese colegio. ¿Del Haters? Sí. Bueno, claro, no sé qué pariente de Nashi era compañero de mi hermano, que también fue en el mismo colegio. Y entonces un día estoy en el patio y veo que en el pizarrón dice Saverio el Cruel. 15 años, qué carajo. Me disparó una imagen que yo digo, otros universos, dije.
Bueno, nada, y empecé a hacer teatro con la profesora de teatro era alumna de Ricardo Bartiz. Entonces arranqué a los 15 años haciendo un teatro que venía de las fuentes de Ricardo Bartiz. Me rompió el bocho. A ver, nena, correte para acá. ¡Hija de puta! Bueno, así. Te nota el puto. Salí que se te nota el puto. Claro. Bueno, entonces un día nos lleva a la escuela de Bartiz, también con 15 años, y yo lo veo que dice un texto saliendo de una valija. Y yo le digo, ¿qué es esto? Otra flaca que se pone un... ¿Cómo se llama? Para colar, el plástico para colar. ¿Colador? Sí, pero tiene otro nombre. Bueno, no importa, un colador en la teta y el otro con una cánula empieza a absorber. A los 15 años yo digo, wow. Claro. Ah, bueno. Bueno, y ahí arranqué. Sí, livianita la cosa. Sacaron a la teta. De a poco. Claro, Lindo título para una película. La cánula en la teta. claro, ahí estamos. La cánula en la teta. Ahí estamos. Y después arranqué y empecé a estudiar con Alejandra Boero cuando vivía, en Andamio 90, con toda la camada también de Claudio Tolcachir, viste, en esa época, Sí. Sergio Zurraco y Cáceres. Luciano Buena Cáceres. gente. Sí. Y, Más allá de talentosos, buena gente. sí, muy laburadores, Sí, viste. sí. Y bueno, y arranqué con todos los docentes, como no podía ir a alguna, dije voy a estudiar con todos los popes, con Gené, con Claro. la escuela de Augusto Fernández, y por Bartiz, tenía que pasar sí o sí, ya que fue el... ¿no? ¿Por Aleso no pasaste? Por Aleso no pasé. Porque acá, no sé qué pasa, pero todos nuestros invitados de sonido de teatro pasaron por Aleso en algún momento. No, yo no pasé. ¿Pasaste por Aleso? Qué feo eso, no se pasaste por Aleso. No, por Aleso no pasé. Ajá. Me fue a ver, Aleso fue a ver Los Ciegos hace 3 funciones. ¿Y qué dijo? Y hace una función fue Serrano. Venía a mi escuela porque No, yo... es que la iba a dirigir Aleso. Ah, mirá. Era una obra que Nagy se le había propuesto a Aleso y bueno, después no sé qué fue lo que pasó, que no la dirigió Nagy, pero vino Aleso, vino Agustín en primera fila sentado Aleso. Hay que ponerlo ahí, ¿eh? Y nos mataron. Cuando lo vimos que estaba sentado ya la obra arranque, lo ves Aleso, decís, ¿ahora qué hago? ¿Dónde me meto? Me voy a la Y mierda. la otra vez Serrano, no, pero le encantó a Agustín, nos vino a hablar después, muy lindo. Tendrían que modificar esto. No, la verdad Bien. que dijo una devolución muy buena. Qué bueno. Nosotros pues, pensábamos que, perdón maestro. Claro, arrancaba así. No, al contrario, le gustó mucho la obra. Porque dicen que no miente él, ¿eh? No, eso me dijeron. Dicen que no miente. Si no le gustó, te lo Eso dice. eso Una cagada lo que están haciendo. Te dice. Dice que sí, por eso nos sorprendimos. Porque dice que el tipo te dice la justa, Sí. que está bueno, me parece bien. Bueno, La sinceridad es ¿Cómo arrancaste entonces? Bueno, yo también en la primaria empecé haciendo algunas boludeces que me llamaban a los actos de todo. De San Martín. Hice San Martín, hice Belgrano, hice de Casita de Tucumán. Ah, no. Hay que hacer de Casita de Tucumán. Fuerte. ¿Cómo hace de Casita? No, no tengo idea. No sé, con un troquelado de Casita de Tucumán estaba parado y era la Casita de Tucumán. Yo era- Peor un invitado que tuvimos acá que dijo que uno de sus primeros personajes fue de agua. ¡Agua! Ay, es verdad. ¡Me es mató! Y yo hice de batidor de huevo en La Bella y la Bestia de Disney. ¿Qué tal? ¿Cómo se hace de batidor de huevo? En el Teatro Ópera. Fui batidor de huevo en Bella. ¿Cómo es un batidor de huevo? ¿Es una joda o me estás No, hablando? de verdad. No, habla en serio. ¿Cómo es? ¡Qué talento! Me vistieron de batidor de huevo y tenía que cantar. Nuestro web, pensé a usted, y cantaba. No, yo empecé a estudiar teatro también a los 16, 17 años, con Julio Chávez. Ajá. Soy la segunda camada de Julio Chávez. Por una casualidad también, porque quería estudiar teatro, porque es todo, que histriónico que soy, siempre hacía las cosas en las fiestas de familia, en el Te secundario. presionaron tanto que... No, y empecé, y mi viejo había visto una película que se llamaba No toquen a la nena, Ah. que Julio Chávez estaba ahí con Luis Politi, una película que Julio Chávez hacía de un hippie, y a mi viejo le había gustado ese laburo. Y de pronto Sí, la vi.
buscamos para estudiar teatro y cayó Julio Chávez, que no era el Julio Chávez de ahora. Claro. Y ahora tenés que pedir. Aunque para mí siempre tenés que fue un sacar actorazo. Sí, ya sé. No digo que no era el Julio Chávez de ahora, pero tenés que estudiar con Julio Chávez, tenés que sacar pasaporte, carnet, te piden huella digital. Claro. Antes te anotaba y bueno, empecé con Julio y debuté a los 18 años y ahí no paré, o sea que hace 33 años que estoy laburando. Y fue eso, así de un poco casual, un poco, y es mi laburo y vivo de esto y a veces bien, a veces Te voy a mal. preguntar eso. Así que, pero es mi laburo, hace 33 años que vivo de esto. Ven, para todos ustedes, se puede vivir del teatro. Sí, claro. Remándola, pero se vive. Cuando decimos vivir del teatro, no nos referimos solamente a ganar plata. No, obvio. Vivir es mucho más que ganar dinero. Es una forma de vida. Mi vida es teatro, todo es teatro. Sí. Cuando digo teatro, hablo de todo tipo de arte, también televisión. Te iba a decir cine. Bueno, doy clases, qué sé yo, hago de todo. Contame cómo fue la experiencia en Relatos Salvajes. No, tuvimos muchos días de filmación. Yo estuve en la parte del avión. Sí. Yo audicioné para el personaje. Sin barba, vos sabés que no te había reconocido. Yo hice el casting para lo que hizo, para lo de Bordón, lo de César Bordón. Claro, sí. Para el personaje se llamaba Minichelo, era un tipo que, bueno, el corto que hace Rita Cortese. Hice un lindo casting, pero no quedé. Pero me llaman de Breyer, Javier Breyer, y me dice, mira, no quedaste para esto, pero a Damián le gustó tu casting y quiere ver si querés hacer el... ¿Cómo le voy a decir que no? Obvio. Y hice lo del avión, que estuvimos 7 días haciéndolo, porque Damián quería a toda la gente ahí. ¿Pudiste tratar con él directamente? Pero ¿cómo? Si así como estamos hablando con vos, es alucinante. A mí me parece un tipo muy inteligente. Muy inteligente, muy amable, una persona que todo el tiempo, por más que no estés en la escena, nos quería tener ahí de referencia. O sea que gané una fortuna. Gracias, Cifrón. Estuvimos ahí, tenía texto, tengo el libreto para comprobarlo y todo, tengo el guión, pero bueno, después cortaron todo. La edición me llama Breyer cuando me dice para ir a la premier, me dice, Horacio, estás en la película, no estás, pero aparece. Sí, hay escenas, yo puedo decirlo ahora que ya se hizo, de Rita Cortese cuando se va en el patrullero, después se veía la cárcel. Y estaba en toda la cárcel, nunca se vio la cárcel. No apareció la cárcel, las minas que estaban presas se querían matar. Pues yo cuando fui el día del estreno, yo vi actrices y compañeras llorando porque le habían sacado todo. ¿Pero no se lo dicen eso? Sí, viste, qué sé yo. A mí Breyer me dijo, mira. Tengo entendido que se maneja así, digamos. Es lo que suele pasar en el cine, ¿no? Pero me parece... si vos preguntás te lo dicen. Mirá, yo grabé una última escena para El Ciudadano Ilustre. Sí. Un segundo final posible, no quedó. Pero me lo dijeron. Bueno, a mí Breyer me dijo, mira Horacio, lo tuyo está cortado, salís en la película, pero está. Bueno. Y bueno, ¿qué voy a hacer? ¿Qué le voy a hacer? Igual estuvo buenísimo estar, tengo... Claro. La película me parece extraordinaria. Tengo la mejor relación con Damián, con Breyer, con toda la gente que laburó. Todavía me veo con los compañeros del avión. Sí. Nos vemos y vamos a avionar por ahí. Que aparte estuviste al lado de grandes actores, Mónica Villa. Mónica. Qué maravilla. Ah, sí. Mirá vos. Sí, Mónica Villa también. Tenía mucho más texto. Sí. Yo no quiero después que se salga esto. Pero no. Se sabía que era la primera, el primer corto y que iba a ser la más corta. Pero estuvimos 7 días. Claro. O sea, y en un avión de verdad, en Ezeiza, con todo, era Disney, era como estar. Qué lindo. Estaban los gallegos de Almodóvar, estaban todos. Claro. Estaba buenísimo. Y Damián, la verdad que, nada, un tipo
hasta cada vez que lo veo, lo encuentro, qué sé yo, es hola Horacio, ¿qué haces? ¿Cómo te va? O sea, es un capo, la verdad que yo me quedé un buen recuerdo, es una experiencia linda, aprendí un montón, porque a pesar de que fue muy chiquito lo que hice, ahí aprendés un montón. O sea, para hacer una escena que yo tenía que decir, yo no, nada más que eso, 18 tomas me hizo hacer. Pero claro. Me decía, está bien, Horacio, pagamos otra, dale, vos date vuelta, otra más. No quedó, sé que no le gustó un carajo. Claro. pero así, por eso. No, a veces no puede laburar en televisión. Porque no va con la. No, por eso creo que a Cifrón en esta televisión no está, porque en esta televisión la máquina hace chorizo, salvo Daniel Barone que te ensaya y todo en Volga, pero después. Cifrón te pide hacer 20 veces la cosa y los técnicos se quieren matar, los tipos todos se quieren matar porque no hace. Los simuladores no creo que lo haya hecho en 2 días. Cada capítulo se toma su tiempo. Hace cine en televisión, entonces por eso creo que... Costoso es. Sí, muy costoso. Entonces, yo el otro día fui a grabar La peluquería de Don Mateo. Entré, salí, me puse el traje, salí y no me di cuenta ni que grabé. Y ya había grabado y me fui. Nadie chequeó nada, nadie dijo nada. Listo, ya está, listo, bueno, nos vamos. Bueno, sí, viste, no, claro, sí. Qué bien. Sí, es la máquina de hacer, la famosa máquina de hacer chorizo. Sí, total. Salvo, digo, Daniel Barone, que te hace productos cuidados y todo, que se labura un poco. Pero después. Lástima porque hay mucha tela para cortar, hay mucho actor, actriz del under que tendría muchísima oportunidad. Hay lástima que se vendan tan pocos contenidos y tan poca sustancia dentro de los contenidos, que solo algunos pueden apreciar el tema de esto de Cifrón, Barón. La verdad que, o sea, es un honor que sean argentinos y es un honor que hagan contenidos con materia, con pensados. Sí. Lo que pasa es que el momento actual con el tema de la economía en televisión me parece que debe ser terrible y bueno, están por las latas y por... a mí mismo los que escribe a la libretita le dice no me pongan bolo, hace que hagan todo, ahora no hay casi laburo. Sí. Entonces antes, por ejemplo, en una tira tenías 5, 6, 7 bolos, 10 bolos, que entraban actores por 1 o 2 capítulos. Ahora directamente ni los escriben esos bolos, no existen. No, y la cantidad de unitarios y de series que han bajado es terrible, está terrible. Muchísimo el presupuesto. Total. Seguramente. Por eso digo, voy a la colación de lo que me decía de rato Salvaje. Creo que Cifrón en esta televisión no podría estar. Claro. Porque el tipo te pide, bueno, lo que nos... No va a ser algo mediocre. No, por eso lo que nos pidió a nosotros. Yo, por ejemplo, estuve 7 días de filmación. En 2 días no hicimos nada nosotros. Estábamos por si nos necesitaba. Claro. Y estábamos de referencia en el avión porque él, por si se le ocurría algo y te decía... Tenía que estar tu cara, o tenías que estar a levantarte capaz para... Porque él tiene todo en la cabeza y lo hace con los que están. Y por eso te digo que así no se podría laburar, como labura él. Claro. Y a Grandinetti, viste, 200 veces hacer lo mismo para correr el mate y es Grandinetti, viste. Sí. Y era muy meticuloso con todo. Bueno, y así salió el trabajo que salió así también. Y así sale lo que hace, y bueno, Barón es lo mismo también, con su calidad y su... Yo vi un parte del backstage de la tercera historia, la de Baraglia, y también tengo entendido que el tiempo que se tomaron para... Sí, se fueron a Salta. Sí. Está bien, había una producción impresionante. O sea, no escatimaron en nada desde el día que nos probamos la ropa hasta el último día de filmación. O sea, bueno, a mí particularmente me trataron como si yo fuera Darín. Claro. O sea, así te digo, a ese nivel del buen trato, o sea, todo. Es hermoso trabajar. Todo, laburar así es hermoso, por eso digo, era como estar en Disney, viste, que vos vas y encima te van a buscar y te llevan y te dan el catering y te cambian y te guardan la ropita en un te miman, cosito, te miman. Y bueno,
muy bien. Me quedó Bueno, muy profesional. Me quedó una buena relación con Javier Breyer, que es el castinero de KIS, el jefe de casting de KIS, que es el que hizo el casting. Así que bueno, muy linda experiencia, inolvidable para mí. Aparte después me veía, viste, que estaba la fotito esa, recorría el mundo, y que estaba ahí en el coso, y yo era como una alegría para mí. Claro, una cosa muy... Además estás en el primer asiento. Sí, me encanta. Cuando veo eso, la primera cara que salí ahí, lo vi todo como la cocina y todo, que después llegó a... No, muy linda experiencia para mí. Ojalá que se repita. No voy a trabajar en el hombre nuclear como si fuera, pero bueno, va a ser el hombre. Está con eso, ¿no? Va a ser el hombre nuclear. El hombre nuclear. Sí, pero acá o allá, claro. Sí. Bueno, eso. Bueno, y estamos llegando al final del programa, lamentablemente. Oh. Vamos a darle un espacio para que tiren chivo, por favor, de Jamás me levantó la mano. Claro. Jamás me levantó la mano. Jamás. ¿Sí? Ay, qué bueno. Sí. Bueno, Jamás me levantó la mano. Estamos hoy, sábado, todos los sábados a las 20:30 horas en Padrón, en Zeta Vega 4802. Para que te tire un teléfono de reservas, 4777-7976. 4777-7976, y si no, parezco locutora, ¿viste? Y si no, entras en Alternativa Teatral, buscas Jamás me levantó la mano, y ahí podés reservar directamente. ¿Dirige Cristian Majolo? Cristian Majolo. Dirige Majolo. Conozco. Y a Luchetti también. Malena Luchetti, también es mi compa. Vale cada segundo. Está bueno. Los ciegos. Los ciegos estamos los viernes. Creo que a partir de la semana que viene volvemos al horario de las 21 horas. Porque la habíamos cambiado por mí, por Hércules, que yo llegaba justo. Así que creo que vamos a partir de la semana que viene, los viernes en Acta Trilce, Masa 177. No, Masa 177. 177. Vamos los viernes a 21 horas, Los Ciegos, con dirección de Nacho Guarda y Tomás Plante. El viernes que viene voy a estar ahí. Dale. Sí, invitadísimo. Vamos a estar ahí. Invitadísimo. Yo voy también, Dale, invitado. Nos vemos el viernes. Obvio. No, el viernes morfamos algo después, no sé. Claro. Yo te voy a ver el sábado. Dale. El sábado. ¿Cómo no? Bueno, agradecidísimo. Jamás me levantó la mano. Opa. Con Romina Pinto y Malena Luchetti. Dirección de Cristian Majolo. Muy bien, fuerte el aplauso. Eso es compañerismo. Bueno, qué viva. Muy agradecido de que hayan estado hoy. La verdad que la pasamos, por lo menos yo la pasé genial. Nos podemos quedar un rato más porque afuera llueve un montón. Sí, pelá las empanadas ahora. Muchas gracias. Espero que ustedes la hayan pasado bien. Muy bien, hermoso programa. Un saludo. No se asusten, chicos. Esto es de todos los programas. Buenas tardes a hombres, mujeres, niños, niñas, muchachos, muchachas, perros, perras, gatos, gatas, suricatos, suricatas, rinocerontes, rinocerontes, elefantes, elefantas, asiáticos y africanos, culebros, actores, actrices, actoras, actroces ahora, y bueno, todos los conjuntos de células eucariotas que habitan sobre el planeta Tierra, a todos los habitantes del universo y aledaños. ¿Esto qué fue? Sonido de teatro. Y nos vemos cuando. El próximo sábado, como siempre, a las 14 horas, que va a estar con nosotros seguramente el director de teatro Paul Caballero. Bueno, muy buenas tardes. Y nos estamos viendo el próximo sábado. ¡Feliz Día de la Radio! ¡Feliz día! Feliz día. Hasta luego. Chao. Bueno.